Jotono phung kaham haino hai lamsok phuru ani YouTube channel o, hwnkhe ang tabuk bwsa mothobwi tabuk ang ayang Yongsan station o tongna bagwi thangnai, naidi norok nugwi manai. Achire chire bachaui mane tabuk doso tam nungha Yongsan o station o rwphaimani bo nogo thangsinai hwnkhe bo station o ma rwphaikha ta. Hwnkhe tabuk chwng nono nairok sinai ta hai diba. Nwngbo nogo thangwi phone khaidi do. Hwnkhe chwng tabuk station bising hapgra kha, hwnkhe counter se khulukya kho, mane ticket counter ta, ticket counter khulukya kho, 11:30 rok se khulugo, mane tini uko TSF ni uko road block khaya diba, hwnkhe tini train bo aswk khe lerwi phaikha. Train ticket bo aswk dam mayo, aswk khe lama kasu. Hwnkhe chwng oro phaiya prai bwswk bwswk wngkha bwlai goni maliya, hwnkhe chwng ta kisa berai laikhana train phaiya kho 11ta tamya kho, mane train swlam glak hinwi chwng daktino phaima se, hwnkhe train phaiya hwnkhe kisa berai lai nai tongo ta, hwnkhe chwng tabuk saka o berai nai ta, eko yango chwng ta beraina thangwi tongo. Obo khe Dharmanagar to wngkha Agartala ni train phaigra kha, ayang sakani yang tola ni train khe to phaiya kho, hwnkhe norokno kisa phunuk tongma ta. Eko naidi chwng berai lai tongo hwnkhe eko train rok phunuk tongkha ta norokno, hwnkhe chwng tabuk nokhorwi se thanglaina nai tongkha, yongsa saichung kai phaimani hwnkhe bono nainani tei thang tongphio kha ta chwng. Bo saichung khe selejaknai hwnkhe bono kisa chajaknai manwi rok charwna bagwi chwng thang tonglaio ta, hwnkha khe eko naidi chwng khe chai se tonglaikha kunu lasina kwrwi chana rok, hwnkhe bo cha nungya hwnkhe bono pokora simi charwi tongkha ta, hwnkhe eko naidi 10:45 tamwi tongkha tabuk phano train phaiya kho, hwnkha khe train phainai dole thaksiko, hwnkha khe naisikmung naisikmung sele sukha aswk dakti phaijagwi aswk tongna sele kha ta, hwnkhe train 12ta o se phaio tini. Aswk khe ler sukha. Hwnkha khe train phaina naikha ba naising tonglaikha ta. Bo nogo thangsinai yongsa. Ha? Khayo, khayo. Finally, train phaikha. Thangsinai ta, ayang chini bwsa bo kabui tongkhana. Chwng aswk phungni thangma se aswk diporo se nogo sogwi o, 12ta tamkha thangte thangte hwnkhe ler sukha, hwnkhe norokno phunuk thangma ta. Ayang lama kasumani naidi, Khamarbari ni simi Champaknagar jora wngkha gari line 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 pura line bai tong sukha. Aswk khe gari bang sukha ta naidi, norokno phunuk thangma ta lama o. Hwnkhe ang nogo sokha, ang bwsa bai songwi tongmani, ang bwsa bai. Amayo, achuk mantwi maya twi khai. Mama! Mama! Tung, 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 tung. Mama! Dung, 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 dung. Mama! Wngkor station ni phai aswk khe thumani. Tak se bachai naidi mokol sitrang tongma khe, tak se ang bachao. Hwnkhe bachai mwkhang rok sui paikha do. Mwkhang rok sui paiye mamui songnani nai tongo ta. Oro no ang mamui songmani phunukma khe phunukgwno, phunukmaya khe ta tamo khainai bahai ba hwnkhe. Mamui songna ta. Mamui songbai kha hwnkhe ba tabuk ang tukugrana ta. Hwnkhe khe tuku baiwi norok bai malai nai tongdi ang video no choyasa. Guys, ang tuku bai phaigra kha, hwnkhe hor chini tongkha, hwnkhe tini ni bagwi video aswkno, video no chajak tongkha like, comment, share khainani ta pokdi, hwnkhe tei o jaga subscribe option tongo, subscribe khaina bo ta pokdi, hwnkhe next video bo, next video norok bai malai phirina hinai tini bagwi video aswkno. Bye bye, bye bye, bye bye.